Amek, ula d azul ur t-id-teqqareḍ ara? Semmeḥ-iyi, ur rǧiɣ ara akk d kemm ara d-ikecmen. Ah bon, anta akka i terǧiḍ ihi? Nniɣ-as ahat d yemma neɣ d weltma. Tɛeddi ssaɛa akken i d-ssawalent ad ruḥeɣ ad sweɣ lqahwa, ur ruḥeɣ ara. Acuɣer ur truḥeḍ ara? Acu i k-yeṭṭfen? Inaɣ teẓriḍ nekkini, ma ad ttaruɣ neɣ ad xedmeɣ lḥaǧa, ur ḥemmleɣ ara akk win ad iyi-ddiranji. Ad truḥeḍ ad tesweḍ lqahwa, ad d-tuɣaleḍ ad tkemmleḍ. Ulac deg-s aɣbel. Awah, ifat ikcem lmux-iw dagi. Dayen, ad tettuɣ akk ayen nniḍen. Amek? Ula d nekk tettuḍ-iyi? I lukan ad kem-ttuɣ ula d kemmini, ur d-heddreɣ ara yid-m. I d-tenniḍ acu akka tettaruḍ? Iɣ ɣileɣ kečč dayem lakul. Leqraya ur tesɛi ara tilisa. I yernu, tella leqraya n likul, tella leqraya n ddunit. Nekkini ad ttaruɣ yiwet tmacahut akkenni, iḥka-yi-tt-id baba. Acek-itt. Kečč akk d tmucuha-agi-inek, ur tferruḍ ara. Wissen kan tamacahut-agi-nneɣ nekk akked-ak, ma s-taruḍ neɣ ala? Wellah ar d iyi-ɣaḍent ad ruḥent kan akka. Timucuha i d-ǧǧan lejdud sɛant azal d ameqqran. Xersum d tira ad tent-naru akken ur ttruḥunt ara. Yernu d agerruj ur nfennu. Ma d tamacahut-agi-nneɣ nekk akked-am, ur iban amek. Tzemreḍ i tt-id-teḥkuḍ? Bɣiɣ ad as-sleɣ. Yernu mi seg imi-inek, ad as-fkeɣ tameẓẓuɣt akter. Ulac aɣbel deg-s, ad am-tt-id-ḥkuɣ. Akka meqqar, ma yella kra ttuɣ deg-s, ad as-t-kemmleɣ. Aha, ihi, aql-i ad selleɣ. Tella yiwet n twacult zik-nni, deg yiwet n taddart di tuddar-nni n Leqbayel. Yella deg-s wergaz, yesɛa tameṭṭut, sɛan mmi-tsen d amecṭuḥ. Akken daɣen argaz-agi yesɛa baba-s. Acu kan baba-s-agi d amɣar u yehlek, yezga deg iceṭṭiḍen. Yal ass, tameṭṭut-nni-ines tessirid-as i umɣar-agi, txeddem-as ddwa u tqeddec-as. Tbedd-as amzun d baba-s. Ass-nni deg ussan n Sidi Ṛebbi, Ay aqerru, ay afus-iw, ay aɛebbuḍ-iw, a Sidi Ṛebbi di leɛnaya-k. Ay, ay. Ay, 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 s ttawil kan, s ttawil, ay, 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 s ttawil, s ttawil. Lemfaṣel-iw akk ay ttaqraḥent. Ay. Ay, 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 a Sidi Ṛebbi, ɛjel-d s lmelḥeq, ad aɣ-tawi, wala ad d-negri di lmert am tagi. A Sidi Ṛebbi, lemfaṣel-iw merra yettaqraḥ-d. Ay, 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 ay. afus-iw. Ay aɛebbuḍ-iw. Ay argaz, zik ad k-d-iniɣ tidet. Lxir ncallah. Acu d tidet-agi? Acu ka teffreḍ fell-i? Acḥal-agi ṣebreɣ. Tura, ur zmireɣ ara. Ilaq ad ak-d-iniɣ. Hder kfu-t-id, mačči alamma. Seg wasmi d-ddiɣ s axxam-a, yak ḥala lxir i yellan. 16 n ssna-agi, lḥemdullah, ur aɣ-d-nemsukkas ara. Akken nella zik i ɣ-mazal. Neɣ lak ad aɣ-d-tessukkseḍ? Ur k-d-ssukkseɣ ara. Ay rnu, mačči d kečč. D anwa ihi? Acu i kem-id-ibdan? D baba-k. Amek? Baba? Acu i m-yexdem? Acu i d am-d-yenna? Ur sɛiḍ acu yexdem, ur yi-d-yenni acemma. Acu tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ ihi? Semmeḥ-iyi. Ameɛna, ɛyiɣ si tterbiyya-nnes. Ɛyiɣ deg-s, ɛyiɣ si lhemm-is. Teɛyiḍ di baba? Ldi allen-im a tameṭṭut. Ula d kemm d baba. Ur terri ara tmara ad ṛebbiɣ amɣar. Ad ṛebbiɣ memmi, berka-yi. Ɣur-k ma sɛuɣ lehdur am igad-agi, ha? Ma ulac ur ttemsefhameɣ ara yid-m. Ula d nekkini, ma bɣiḍ ad s-tafeḍ abrid, xas af-as-d. Ma ulac, ad ruḥeɣ s axxam n baba. Yeshel fell-am ad d-tiniḍ akka, ha? I wayen i d-nɛac acḥal aya, ad tettuḍ. I uqcic-agi, ad teǧǧeḍ, ad truḥeḍ. Ɛyiɣ si temɛict am ta. Ḥala deg uxxam n baba ad afeɣ lehna. Ihi, anaɣ imi hwa truḥeḍ, ad isahel Rebbi fell-am. Ala baba ur ttaǧǧaɣ ara. Acḥal-agi tura mi tt-uɣeɣ, ur as-d-ssukkseɣ ula d lhedra n diri. Anef-as tura i wayen nniḍen. Wakini leɛmer ad yuɣal akka. Illa d argaz unes. Si lketṛa iɣilifen, axir ur t-id-ittarra ara. Argaz, akken ibɣu yili d argaz. Acu mi t-kecmen iɣeblan d iɣilifen, ad t-ɣeḍlen wid i d-awin di lqaɛa. Twacult-is ad as-truḥ, ma yedda d twacult-is, ilaq-as ad iḍegger baba-s. Ay, a Sidi Ṛebbi. A Sidi Ṛebbi, di leɛnayt-ik. A Yidir! Ay! A Yidir! A Yidir a mmi! A Yidir a mmi! Ay! Anda akka tedda yemma-k? Asiwel-as a mmi, ad d-truḥ ad yi-terr cwiṭ n zzit i ufus-iw. Ay, aql-i ddexdeɣ. Iqerḥ-iyi ufus-iw. Ay. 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 A yemma, a m-iqqar jeddi, ruḥ ad txedmeḍ zzit i ufus-iw. Anef-as! Ad yemmet, nebɣa ad yemmet umɣar amcum! Ɛyiɣ deg-s! Uf! Anef-as, anef-as, ruḥ ad s-xedmeɣ nekkini. Ruḥ ad tkemmleḍ lmakla-nnek, ddexxel-iyi akkin-a! Ad k-d-qqareɣ ur tḥaḍ ara deg-s! Eǧǧ-it! Uf! Ncallah ad yemmet ad thenniɣ seg-s! Uf! Ad k-id-yefk Rebbi aqerru, ncallah! A Sidi Ṛebbi. Ay. Ay afus-iw. S ttawil kan a mmi, s ttawil. S ttawil kan a Yidir a mmi. Ay, ay afus-iw. Ay aqerru. Ay. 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 S ttawil kan a Yidir, s ttawil. Ay. Ay. Acu teḍra yak? Ur d-tukiḍ qbel ma teffɣeḍ. Wagi d baba-k, akken i k-yehwa xdem-as. Ḍegger-it, neɣ akken i k-yehwa xdem-as. Ẓriɣ, ad d-ternuḍ yiwen n wawal, ad ḍeggreɣ axenfuc. Seg wasmi i d-ddiɣ ar ass-a, ur terfideḍ ara afus-ik fell-i. Ass-agi tesnulfaḍ-tt-id, tewteḍ. Seg wasmi i d-teddiḍ ar ass-a, ur d-tewwiḍ ara tiyita. Ass-agi, tewwiḍ-d aɛekkaz i d-tewwiḍ. Taswiɛt-agi, sɛiɣ axxam n baba ijemɛen. Ma d keččini, ma d keččini, qqim deg taddart, rwut! Ɣur-k ay ṭṭerf a Yidir. Ruḥ qqim. Ay, s ttawil kan, s ttawil. Ay, ay, ay. Atan ihi baba-k, rwut, qqim yid-s. Ǧǧiɣ-ak-t-id. A mmi, kker, kker a mmi, ad truḥeḍ. Ad truḥeḍ yid-i. Kker. Amek ihi? Safa ad truḥeḍ? Ad ruḥeɣ, ih. Ihi dayen, ad truḥeḍ? Ad ruḥeɣ. Mi teqqimeḍ umayen neɣ 3 ayyam, ad teẓreḍ acu swiɣ. Lameɛna, keččini i yi-iḍeggren. Atan baba-k, textareḍ. Aha tura dayen. Qqim, ad nemsefham kan s tiẓeṭ. Nekkini, ma ur tḍeggreḍ ara baba-k, ad ruḥeɣ. Ɣas ad bɣuɣ ad t-ḍeggreɣ, umeɛna ur ẓriɣ ara aniɣer. Qqim tura, ad ẓreɣ amek ara s-xedmeɣ. Qqim ad as-xemmeɣ. Af-d kan aniɣer ara t-awiɣ, azekka d liser ara zwireɣ. I tawiḍ-t s asqif n lehna? Hey, hey, ar dinna yebɛed. Deg usqif-nni, aṭas iɛerḍiyen i yellan. Ad ilin wigad ad t-irefden, u yernu ur k-yessin yiwen ma tsetḥaḍ. Waqila d tidet. Dinna ulac wid yessnen. Ad t-awiɣ ad d-uɣaleɣ. Yerna dinna ad ilin iɛerḍiyen ara s-ibedden. Atan yeshel ccɣel-is. D keččini kan i mu yeffeɣ leɛqel. Azekka ad d-kkreɣ zik. Yiwen ur d-iyi-iẓer. Ad t-awiɣ. Yerna ad iddu Yidir. Ad n-yawi tiferṣuḍ uday, yiwet ad s-tt-ssuɣ, yiwet ad t-nɣeɣ. Neɣ akka a Yidir? Ah, akka ad dduɣ. S wakka, tameṭṭut-nni tqenneɛ argaz-is. akken ad iḍegger baba-s. Azekka-nni ṣṣbeḥ zik, mi d-kkren, tameṭṭut-nni tessufeɣ-asen leɛqel. Teqqar-asen: "Ɣiwlet, ɣiwlet, ɣiwlet deg ubrid, neɣ ulac wi ken-id-yettwalin." Tḥar melmi ara ffɣen. Ɣiwel cwiya deg ubrid, akken ur ken-yettwali ula d yiwen. Aha kan, heggaɣ-d amerkub di berra. Ad nɣiwel, d amecwar ad naweḍ. Ihi ula d nekk ad rekbeɣ. Aha tura ruḥet, akken ur ken-yettwali ula d yiwen. Ruḥet tura, ruḥet! Lḥut tura, aql-iken tɛeṭṭlem, ad ken-walin medden. Ih, ih, ha nruḥ, ha nruḥ. Axir a baba. Axir a mmi. Waka, waka. Axir a mmi. Sanda akka i tawiḍ, sanda akka? Ha? Anda akka? Sanda akka i tawiḍ, sanda akka? S leɛqel kan, s leɛqel. Ɛawen-iyi-d a mmi, ɛawen-iyi-d, ɛawen-iyi-d. S leɛqel kan. Ay a Yidir, ssis-as-d abernus-nni. Wekleɣ-ak Rebbi a mmi. Awi tiferṣuday-nni a Yidir. Ad txellṣeḍ a mmi. iɣil-is, u yessekcem-it ar daxel s lemɣawla, akken ur t-id-yettwali ula d yiwen. Yidir, awi-yi-d taferṣadit-nni. Akka i yettuɣal lxir a mmi. Sekreɣ-k-id, zewjeɣ-ak, bniɣ-ak. Ass-agi tewwiḍ-iyi-d ar dagi, ḍeggreɣ la. Ad tesɛuḍ awal, ad tesɛuḍ awal iman-ik. Ad txellṣeḍ a mmi, ad txellṣeḍ. Sriḥ, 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 sriḥ. Haya, haya. Haya, haya. A Yidir a mmi, awi-d taferṣadit-nni tayeḍ, awi-tt. Akken i ad tenɣu manḍer. Yiwet kan i d-wwiɣ a baba. Acuɣer? I nniɣ-ak awi tin snat, neɣ ula s tferṣadit ad neḥseb? Ala a baba, ttnafeɣ-ak keččini. Asmi ara k-id-awiɣ ɣer da. Amek? Asmi ara yi-d-tawiḍ ɣer dagi? Ula d nekk i yi-d-tawiḍ ɣer dagi. Ugadeɣ ass-nni, ur ttafeɣ ara taferṣadit ad ak-d-awiɣ, dɣa ffreɣ-ak tagi xerṣum. A Yidir a mmi, aql-ak ur iyi-d-tettawiḍ ara ar dagi. Aql-ak ula d nekk ur ilaq ara ad d-awiɣ baba ar dagi. Baba-k d baba-k. Akken yebɣu yehlek, akken yebɣu yewɛer, akken yebɣu yili, baba-k ur ilaq ara ad t-tḍeggreḍ. Baba-k d baba-k. Ih, ad nerr jeddi s axxam. Yerna ula d jeddi ur k-id-ttawiɣ ara ar dagi. Akka a Yidir, akka. Yya-n tura ad nuɣal s axxam. Aya, ad nawi jeddi-k. teẓriḍ anda tafeḍ ṣṣwab. D aqrur amecṭuḥ, meɛna yesɛa leɛqel kter n baba-s. Di ddunit-agi, ur ttaḥqar yiwen. D asɣar-nni ara tḥeqreḍ, ad k-isderɣlen. Aha, kemmel, kemmel. Ihi, rran amɣar-nni s axxam, tameṭṭut-nni yufa-tt-id lḥal tekkes usu-nni n umɣar-is, u tɛawed-d akk iceṭṭiḍen, tettɣenni, tezha. Ass-agi d lferḥ-inu, ah, d lferḥ-inu. Tawwurt a Yidir. Inu, ass-agi d lferḥ. Lɛeslama-s wergaz-iw, i yekksen lhemm-iw, yewwi baba-s s asqif. Ass-agi, baneɣ-d gar tezgiwin-iw. Ad zuxxeɣ s wergaz-iw, mi d-nniɣ awal, yekfa lḥif. Ay, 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 ay. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi, terriḍ-iyi-d s axxam. Ɛmer! D acu k-yuɣen? Terriḍ-t-id! D acu k-yuɣen? Terẓiḍ awal-iw! Terẓiḍ awal-iw! A yelli-s n medden! Atan i yi-medlen allen, armi qrib ḍeggreɣ baba. Tura imi txelfeḍ azrem, d kemm ay yeffɣen, ddeɛwessu d am-terna. Lḥu a Yidir a mmi, lḥu, ad ṭixer i lewḥuc-agi! Ur ttedduɣ ara akked-m, ad qqimeɣ ɣer baba akked jeddi. Ruḥ weḥd-m ma ad truḥeḍ. Ur ttedduḍ ara a mmi kudi! Ur ttedduḍ ara! Tuɣeḍ ṛṛay n baba-k! Ata-yin ihi baba-tken! Rwit-tt! Awer thelkem, awer teɣlim. Akka i d irgazen. Awer tawim ddeɛwessu lwaldin. Akka i d tirrugza. Akka i d tirrugza, a tarwa ɛebbu akka. Lɛebd ɣef yimi heddren-d deg usrus. Nekk d kra akka Lhacimi, iles-iw igzem am lmus. Ma ṣfiɣ yid-k a lɣali, icqa-yi lɛebd amenḥus. S lxir i s-d-mxaṭaf, ittekkes seg wul lxiq. Deg abrid uxewwaf, igren di lebḥer leɣmiq. Targa n Sɛed zay tella, seddaw tmurt ay tettxerriq. Wwin-tt at lḥal nniya, wigad ikesben leɛtiq. Ah, ay aqerru-nu, ay aqerru-nu. Ah. Ur tt-yerri ara tmara ad ṛebbiɣ amɣar. Ad ṛebbiɣ yiwen iberkan. Anef-as! Ad yemmet yebɣa ad yemmet yemɣar amcum. Ɛyiɣ deg-s! Uf! Awal nniɣ-ak-t-id qbel ma teffɣeḍ. Wagi d baba-k. Akken i k-yehwa xdem-as. Ur ttedduḍ ara a mmi Kudi! Ur ttedduḍ ara! Ur ttedduḍ ara i baba-k! Atan ihi baba-tkun! Arwit-tt! Yuɣal Ɛmer ibedd-as i baba-s d mmi-s. Ma d tameṭṭut tageswaḥt tedderwec. Ad ak-yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik. Alammi d tura i fehmeɣ imeslayen i d-tenniḍ seg llina. Ddunit d lakul. Ih, i yuɣen irgazen ur ttrun. Mazal, mazal timucuha nniḍen ideg ad d-sfaydin akk medden. Ass-a ferḥeɣ s umeddakel-iw, d netta i d ccix-iw. Iḥekku-yi-d timucuha. D lakul n ddunit-iw, D taktabt n tudert-iw, mkul awal s lmeɛna. A yelli-s n medden, a tin i d iyi-ceggḍen, teǧǧiḍ taɛebbuḍt-iw texwa. Zwir zdat-i ttxil-m, d kemm ara iyi-d-yefken lgaṭu akked lqahwa.